Tini kumpui akademi wo exam coli tong mani. Tamne bagai tini exam kospon khajak na nangkha. Tai bufru o je tini ni subject rok no na hajak pinai. Ani sernai rokni buma buka sono khaka hamya paro. Tamle himba tini je amjokmung eba examination ungna tongmani abo first periodic abo tini selayoi buskangni 31 eba 31 Augusto jeng matlangkha moni bagino matlangkha tini o jagao logo thongmui tongo BJP ni kasko JP Nadda phainai hingkai oro misilio borok rok gobangma phaika hingkai ani serai rok sernai rok lama himtini thangtini kisa bejoa ungnai misilo to gobangma borok phainai aboni bagai o bejoano naharoi abono karibo tai state government ni administration ni torof theke DM ni SP ni torof ungoi ano koktun rohorka tomung man khang gangke tini oro lugutumung nai ble sarai rokni hamkrai no naharoi porikha postpone khlai de hinai ang sarai rokni hamkrai no naharoi no jehetu school ni master rok baiba school ni bisingtise mo first periodic examination chengjakma ba board ni exam ya aboni bagino ang slai mankha borok ni hamkrai no naharoi tomung CBSE board ni examination nungi tong hamkai slai manbla kham hangkai ani srungui tongnai bungo pasangno ano chubana nei bagai bongi chubasu mankha borokno saklai ri mankha ang hangkai borok po hamjak paikha aboni bagai belaikino hambai ya paru borokno tai ani SMC ni member songno Ke bo deto bo subject bo class ni tlang yak nai amotabok fix tini amjok nungna tongoni class 6 7 abo kok borok subject hingkai class 9 bo kok borok class 10 hingkai Bengali class 12 hingkai arts ni hingkai geography tai science ni hingkai chemistry ungna tongoni abo 31st August ungsinai sampai